Бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр абон райдыдтой Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом 335 ӕвзарӕн хайады, дӕс территориалон ӕмӕ дыууын ӕртӕ та рӕстӕгмӕйы хайӕдтӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы кусдзысты райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахаты онг. Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕм кандидаттыл схъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн ӕвддӕсӕмӕй нудӕсӕм сентябры онг. Уыимӕ ма цӕрджытӕ ӕвзардзысты муниципалитетты разамонджыты, стӕй хъӕуты сӕргълӕуджыты. Коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты ӕртӕ боны. Алы ӕвзарӕн хайады дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц ӕппӕт санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Ӕвзӕрстыты цыдмӕ лӕмбынӕгӕй кӕсынц цӕстдарджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4000-мӕ ввахс. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ алы ӕвзарӕн хайады дӕр ис видеоцӕстдард. Мониторинг цӕудзӕн ӕртӕ суткӕйы дӕргъы ӕнӕрлӕугӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы пресс-центр. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ журналисттӕн бакаст сӕрмагонд доклад, бӕстонӕй радзырдта, ӕртӕ боны дӕргъы республикӕйы ӕвзӕрстытӕ цы фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзысты, уый тыххӕй. Уыимӕ ма сын равдыста видеоцӕстдарды системӕйы архайд дӕр.